Anongo ni tin agam lok pa Mawa Francis. Mawa Francis an kong tin amito apenyi, kaka dong gukwanyo en twero me lamo kono cere, kono me timo ngo ki tipo koni weng giketo ci ma ca weng ibed ki kelle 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 i social media me nyuto ni in aye ingeyo piny tutwal i lok tekwaro loyo ngati mo keken. Ma wa bedo ka nyweno wi dano. Iwinya? An dong akanyo lok ki kwer anongo ni tin agam jogi. In en calli ka inena ka anena anena i cal ki madi madi lugwar lugwar ni in konyi pe marac mawa. Mawa in aye ikombeddi cawa ni ikatti i social media me wacone ni meno Acholi kong dong guket General Otima en dong wek dong otel wi Acholi. Ma Otema owaco ka maleng ni en aye itelo wi NRA keli ka neko Acholi. Mawa lok lok atir ba, pe itim tuko ki kakana. Acholi pe owinyo lok pa mawa ni lok me tuko tuko. Koko kong gola kong gola mogo ni oo kono itye koko winy dol in ingeyo in itye ka um ki lok apoli pal cwinyi kenyo. In ingeyo gin ma wun wutimo wun otemagi. Ikelo kol kor cel anga kono cel pa ludito acholi ma wineko giketo keny ka timo tim tongo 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 tongo. Mawa an atye ki rekod i komi. Pe iwek an igol lok mogo ma tye i di cwinya kany akat kwede i social media i komi. In aye iketo me waco ni meno otema dong Acholi dong oketo temo temo muneko lutino Acholi otyeko ma ceng ca tye ka pwone gin ki General Muhoozi ni en aye ipwoyo General Muhoozi waneko gi ba waneko gi dano muneko Acholi in iwaco dong ikel dong otel wi dano nye mawa mawa Francis in te lebo to ni gwok wii marac. Gwok wii, gwok jogi. En ni pang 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 ca weng ka lak icer mapapat ki yubu wu ni Museveni ki yub pa NRA ka dong in ki mini assignment me tyeko me tyeko kaka ma wa ma wa ma wa Francis alwongi tyen ki dii nye In aye ilwongo ni, Oo, kono kinen kono mo, mo ma mine Nyarwanda, Mawa in kong mito wan an acak neno kor tyeni maber ka ma in a iye. Mawa pe iwek an acak neno kor tyeni. In kekeni pe ingeyo lok atibu. Itye winya maber? In keken aye pe ingeyo lok atibu. Dano-ni eni weng ngeyo lok atibu. Iwinyo? Wan ni eni weng wan acwali wangeyo wa ka ma kingolo iye pena kiketo iye kac. Pe bedo ka ca weng kabedo ka loko lok miyo miyo i social media kabedo ka rubo wi dano. Owiny dolo eno lok ma dong ladit Chief Justice oloko ni lok eno owiny dolo pe ocoyo. Eno pen cik aye ocoyo pen cik me parliament aye ocoyo ladit okwano akwana. En kite yam amyero oneko kwede Ben ci wan okane. Wan ka obedo icawa ni ka in onongo idano mogo ni myero wa idong in imito cero i cer mapapat ilamo cere ni cere myero ogwoki wa winy dolo meno iloko ni myero in ilok wek an awiny odony ira myero ilok ni okel wa gur wunu cing wa wanenu gin ango ma myero kitim wan acwali en pe bedo ka loko loka wa dong ikel kong otemagi loko amaogi nye nye Gala obino oyaro wange, ye oyaro bwoma ayara nogwok wer ni copadi muno. Ee obino, gala obino oyaro bwoma ayara, oyaro bwoma enono ogwok wer ni coni muno. Ee obino, gala obino oyaro bwoma moro yene iye nye angak kede lum. Pe wutim bedo ka temo tuko ki kaka ca weng ka bedo ka wot ite bunga, wot gopo agopa moko pak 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 ki tyeni, nongo omako doo mogo ogopo agopa. In itye ka tic pi Museveni mawa. Acholi pe owinyo lok pa latin ni eni ni, Hoo mawa omoro, mawa omoro. Pe ibedo alwongo cero moro i komi ca weng mawa. Mawa an angeyi. Nye. Kaka pe owinyo lok abang bang pa mawa ni ca weng kabedo ka rupo wi dano. Kitelo ni keto otema ni otema keto otela cweri lango yam tela cweri. Atito mo ka maleng ni otema lango. En kubed mawa kato keni lango myero bino ka tela cweri omiro. Eh? Pe awacwu ni otema gua ki i amaji. Dane oringo coki. Ma wa bedo ka nywaro acwali obedi, en won obedo ka neko lutino acwali wun otemagi. Kobedo cawa ni otema tye ka telo balalo, owiny dolo degi ni pe ekel balalo, nyuto wun otema kobedo otero kwot i kom owiny dolo, gin mo pe otimo winy dolo mawa, omawa gin mo pe otimo winy dolo, iwinya maber?